Etia aji laga khobor tu hoile janai di ase. Bola ase Portugal khan pra tu hoile etu kam kura manu khan, nokri kura manu khan ke protect kuribole nimite ekta law tu hoile pass kurise na ase. Kuntu laga law pra tu hoile kam kura manu khan judi apni pra kunba manu ke job dina ase, nokri dina ase, aro tai ghor te ja piche te apni pra phone kurise koile, government pra apni ke force kuribo koa ase ki apni pra extra poisa tu hoile tai ke di dibole karne, such as gas laga aro electricity bill laga khan tu hoile apni pra dirabole dibo eneka koi ase. Etu tu hoile kam kura manu khan healthy life aro work life etu hoile balance kuri dibole nimite ase eneka koi ase. Bishi etu kam dia manu malik khan pra tu hoile kam kuri kena tai kotha kotha phujur 8 baji pra sham 5 baji tak thakishe. Hoile bi tai ghor te kam khotom hoina ja piche te bi aro kam kuribole di ma di. Ena kura pra tu hoile tai ghor te thik pra kam kuribole napari kena hoi jai koi aro tai la life tu hoile balance kuribole napare hoi jai. Etu karne eneka laga cases te tu hoile extra poisa pay kuribole dibo eneka koi ase. Etu kam kura manu khan karne bishi bhal ase. US State Secretary Antony Blinken pra koi ase ki US khan pra tu hoile Russia laga military build up kuntu tu hoile Russia Ukraine laga border te kuri ase, etu la opor te closely monitor kuri ase, tahan sai thaki ase eneka koi ase. Tahan pra koi ase aro bi Russia khan pra eneka bunduk guli khan tahan etu majbut thakia karne Ukraine laga against te eneka nahua laga kam tu hoile kurise koile tahan pra nacharibo ena koi ase. Aro US aro Germany duijon pra bi etu Russia logote action lobo ena koi ase. Russia khan pra bi etu Ukraine laga border te etia China aro India jhamela hua nishina ena jhamela dia la opor te koi ase. Aro Telangana te coal mine kure khan etu mati under te khundi kena koila khan olai thaka khan tu hoile etu giri kena opor laga, tahan la opor laga tu hoile giri kena charjon manu murishe ena koi ase. US te ekjon bacha tu hoile dunia laga sobse most premature baby to survive koi ase. Sobse etu time napunji kena janam hua laga bacha survive kura namuri kena jinda hua laga tu hoile Guinness Book of World Record te bi jaise na ase. 21 weeks te pra hi lagbhag 5 moina eneka te pra hi janam paise na ase. Hoile bi tai tu hoile namuri kena survive hoise eneka koi ase. Dunia te sobse jaldi janam hoina namura tu etu hi ase ena koi ase. Aro world's top carbon polluters China aro US taijon tu hoile deal ekta sign kurise na ase. Taijon eke logote mili kena climate change la opor te kotha kuribole ase na ase. Etu tu hoile etu ba recently COP26 climate summit thakia te kotha kurise eneka koi ase. Etu taijon la deal under te tu hoile methane emissions khan kamti kuribole aro forest khan protect kurina rakhibole, jungle khan tu hoile khuri khan tu protect kurina rakhibole karne aro koila khan use kura laga etu kamti kuribole etu la opor te deal kurise ena koi ase. Aro etu laga opor te moi video bi apni khan ke duibar dikhai dise moi la notun channel Limkong Naga te. China te Shenyang, China laga Liaoning province koina thakia te highest snowfall etu baraf gira tu 116 years te 100 saal pra bishi majo te sobse bishi tu etu bar hi ahishe koa ase. Apni khan picture te dikhibole pari ase aro moi video te dikhai dia nishina rasta khan bi pura bon kuri dishe, ghor under te tak bi pani olop olop thaki bi pura eneka baraf hoi jala tu hoile dikhibole parishe. Etu tu hoile ekdum unfortunate aro nahua la ase. US te ekjon customer khusa uthi kena restaurant laga etu manager laga face te soup kuntu moikhan sabji banai nishina etu banai kena khai etu tu hoile phelai dishe na ase. Hoile bi bishi khobor bhal tu hoile ki ase koile utu soup tu pai the time utu maiki pra manager ke phela time te tu thunda hoi jai na ase. Nahoile gorom thakishe koile tai la face etu maiki la face hoile lubole nathakibo. Utu customer pra tu hoile complain kuri thakishe na ase. Hoile bi etu la opor te manager pra thik ase to apni ke aro alag notun dibo, alag di dibo ena tai ke calm down kuribole koi thakishe na ase. Hoile bi namani kena khusa uthi na tai la face te phelai kena jaishe. Hoile bi CCTV laga footage te tai ke tu hoile dhurishe, etu maiki ke tu hoile arrest kuribole ase eneka koi ase. Tamil Nadu te barish gira tu hoile continuously ena ahi ase na ase. Chennai laga airport te bi etu arrival laga alag te pra aha laga bi suspended kuri dishe na ase aro manu 14 tak murishe eneka koi ase. Assam te aji phujur 5 baji phale ase eneka koa ase. Nojon manu murishe eneka koa ase aro ekjon manu murishe eneka ase. Auto rickshaw pra tu hoile truck gari dangor te jai na lagishe eneka koi ase. Police khan pra koa ase ki bishi bhag maiki khan aro bacha khan ase ena ase. Auto te bera khan tu pura spot dead murishe ena ase aro ekjon hi khali namuri kena jaga paishe eneka koi ase. Ajikali India te hodai eneka hoi thaki ase, gari lagia baji accident hua laga, muria laga, November, December phale ena hoi thaki etu karne moi la family khan kiman jon gari te bera nahoile gari cholai bishi prarthana kurina berabole request ase. Instagram khan pra tu hoile ekta take a break koina feature tu hoile launch kuri ase ena koa ase. Etu hoile ajikali Facebook khan, Instagram khan, bacha khan nahoile sob moikhan dangor manu khan hoile bi time najai kena continuously 24/7 use kuri thake. Etu karne yate ekta in-app reminder rakhibole di ase ena hoise. Kuntu apni para rakhise koile, apni ke kobo ki, acha, apni iman deri use kurise, apni rest kuribi. Eneka reminder dia la tu hoile feature launch kuribole ase ena hoise. Uttar Pradesh te police laga custody te para 21 year old hoile murishe chakali prosom Monday te. Etu hua piche te Congress laga leader Rahul Gandhi para Twitter te likhina koi ase ki Uttar Pradesh te tu hoile human rights laga, manu laga etu hak tu hoile ase na nai, ena la naam cheez bi ase na nai, human rights tu hoile ase na nai, ena question hoi ase. Aro Samajwadi Party laga chief Akhilesh Yadav para bi koi ase ki etu la opor te inquiry kuribole lagi ase, etu justice dibole karne, aro police khan laga opor te BJP para rule kura under te police khan laga opor te manu para biswas hobole nimite etu la opor te etu investigation tu hoile kuri kena justice dibole lagi ase, eneka koi ase. SpaceX Crew 3 koina chakali launch kurishe. Etu para tu hoile 60 years te dunia manu khan etu akash te chala tu hoile 600 human ase ena koi ase. 600 itia tu akash te already jaise ena koi ase. Etu 60 years majo te para ena koi ase. Aro khali 18 months te SpaceX kuntu tu hoile etu Elon Musk dunia laga sobse thun manu ase, tai laga ase. 18 months te 18 people tu hoile etu pathaise ena koi ase etu akash te. China laga President Xi Jinping para tu hoile aji Thursday din te warning dina koi ase ki aro bi Asia Pacific te Cold War era ahibole chances ase ena koi ase. Kuntu apni khan sob manu jane ase Cold War te bishi manu morise, bishi bia war ekta thakise history te. Etu nishina aro bi ahibole ase ena koi ase. Etu border laga issue alag alag karne. Etu karne etu nahi thibole karne bishi hushar hobole tu zarurat ase ena koi ase. Aro India laga GDP tu hoile $406 billion hobole ase ena koi ase 2050 para loi kena. Judi India para net zero laga opor te kam kurise koile ena koi ase. Etu tu hoile Observer Research Foundation khan para study kura laga report dia laga hisab te ase. Aro tai para koi ase ki by 2030, 22 million aro bi notun jobs khan tu hoile, nokri khan tu hoile khulibole paribo eneka koi ase. Aro by 2050, 43 million koi ase. Yani 2030 para 2 crore aro 2050 para 4 crore para bishi job khan tu hoile khulibole paribo ena ase. Judi net zero la opor te India para hosa para PM Narendra Modi para koa nishina 2070 para net zero carbon emission tu hoile India te banai dibole ase koile ena koi ase. Pakistan khan para tu hoile US military weapons Afghanistan te thake la tu Taliban khan lode para kini loi ase ena koi ase. Tai para tu hoile tai la security majbut banabole, particularly pan Tehrik-e-Taliban Pakistan khan lode fight kuribole nimite ena koi ase. Etu TTP khan para tu hoile Pakistan te bishi bar etu attack kuri thaki ase eneka koi ase. Aro next ase Uttar Pradesh te under secretary level laga officer ekjon mota para tu hoile ekjon maiki contractual worker ase ena koi ase, contract basis te kuntu kam kure ena maiki ke bia bhabna thaki kena ena tai ke choi kena eneka dukh dishe eneka koi ase. Hoile bi kopal bhal hoina utu tu hoile CCTV laga footage te thuri kena ase aro utu circulate hoise social media te aro bishi viral jai ase. Etu piche te hi etu officer ke tu hoile thurishe ena koi ase. Yate para moikhan janibole pari ase etu CCTV laga camera khan tu hoile kiman zarurat ase. Nahoile etu tu hoile dangor sahab ase aro utu maiki tu contractual workers ase, contract te para kam kuri ase. Tai la job loss hobole mon nai etu para tai tu eku muk nakhulibo, tai tu under te para dukh pabole thakishe. Etu karne CCTV laga footage tu sob jaga te rakhibole bishi zarurat ase. Etu tu hoile bishi inspiring laga ase, especially dukhiya manu khan, dukhiya bacha khan, kun khan alag alag coaching khan nishina private te, nahoile etu tuition khan lobole mon hoile bi, baba ma khan para etu poisa dibole napare na ase, etu khan nimite. Ekjon maiki Ritika koina, tai bi etu bar NEET exam te 2021 laga te, tai tu hoile private coaching te lobole napare karne YouTube te video manu para ajikali bishi etu teachers khan para ena video banai na thale, utu karne sai sai kena tai tu hoile etu crack kuribole parishe eneka koi ase. Etu nishina manu khan icha thakishe koile eku bi napare la tu nai. Aro Supreme Court khan para ekta committee khulishe kun tu hoile Pegasus laga opor te, hosa para India government khan para tu hoile utu software tu hoile use kuri kena ase na nai etu probe kuribole nimite committee khulishe. Etu laga opor te tu hoile India government khan Senate khan para tu hoile full cooperation tu hoile full support kuribo eneka koi ase. Aro Jammu and Kashmir te tu hoile ajikali eneka terrorist aro security forces khan tu hoile bishi encounter maria baji tu hoile kuri ase. Aji etu security forces khan para unidentified kun laga party ase terrorist tu janibole para nai ena ase. Tai para etu jai kena bunduk marishe aro mora bi morai dishe eneka koi ase. To aji laga khobor tu hoile imante thaishe, apni video tu khushi paishe aro important lagi ase koile apni families aro friends khan logote bi share kuri dibi. Moi laga kam khushi hoile like kuri dibi aro notun manu ase koile subscribe kurina bell icon dabai rakhibi. Hodai etu nishina important news update miss na kura sabole karne. Moi apni ke next episode te log kuribo. Till then, apni sob manu stay strong, stay safe, pray for the world. Kok nale.